Dewch ni weddio. Diolch yn iddio Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron ar dy ddydd ac i ni yn llawenhau am bob un cyfle ac yn gweddio Dduw y byddi di yn dod i'n plith yn gweithio unwaith eto yn y dyddiau tywyll yma ac anodd i ni'n gweddio byddi di yn ymweld â ni trwy dy ras yn tywallt y lan ysbryd arnom. Ter di'n plith, diogel yn hamser nawr i ni gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ddarllen o air Duw. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner wedi 3 ac fe fydd Mr Brian Jones o Abertawe yn pregethu. Fel i chi'n gwybod yn barod, i ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch ni droi at air Duw. Eseciel yn yr Hen Testament, os ych chi'n dod o hyd i'r Salmau, Eseia, Jeremia ac yna feddwch chi at Eseciel, penod 37 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Bu llaw yr arglwydd arnaf ac am dig allan yn ysbryd yr arglwydd ac am gosododd yng nghanol dyffryn a hwnnw oedd yn llawn esgyrn. Ac fe wnaeth i mi fyned heibio iddynt o amgylch o gylch ac wele hwynt yn aml iawn ar wyneb y dyffryn, wele hefyd sychion iawn oeddynt, ac fe ddywedodd wrthyf, ha fab dyn, a fydd byw yr esgyrn hyn. A mi ddywedais, o arglwydd Dduw, ti a'i gwyddost. Ac fe ddywedodd wrthyf, proffwyda am yr esgyrn hyn, a dywed wrthynt o esgyrn sychion, clywch air yr arglwydd, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn, wele fi yn dwy'n anadl i'ch mewn fel y byddwch byw. Giau hefyd a roddaf arnoch, a phara fi gig gyfodi arnoch, gwisgaf chwi hefyd a chroen a rhoddaf anadl ynoch, fel y byddwch byw, ac y gwyboch mae my fi yw'r arglwydd. Yna proffwydais fel ymgorch mynasid, ac fel yr oeddwn yn proffwydo bu sŵn, ac wel y gynnwrf a'r esgyrn a ddeithant ynghyd asgwrn at ei asgwrn, a phan edrychais wele cyfodasau giau a chig arnynt, a gwisgasau croen amdanynt, ond nid oedd anadl ynddynt. Ac fe ddywedodd wrthyf, proffwyda ti ar gwynt, proffwyda fab dyn, a dywed wrth y gwynt, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, o anadl tyred, oddi wrth y 4 gwynt, ac anadla ar y lladdedigion hyn, fel y byddont byw. Felly y proffwydais fel ymgorch mynasid a'r anadl a ddaeth ynddynt, a buant fyw, a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron, ac i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod yn hyderus, gan yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i'n bod yn gallu dod ata ti gyda'n mawl a'n deisyfiadau, gan i'n bod yn dod wedi'n gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, wedi'n golchi'n llwyr lan yn ei waed ef. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod bod yna y groeso a gwrandawiad o fod yn ein derbyn ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod ac yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am faddeuant pechodau, yn diolch i ti am fywyd tragwyddol, am holl fendithion sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn diolch felly o Dduw dy fod wedi addo bod gyda ni, yn cadw ni, yn harwain ni, bob cam o'r ffordd tan bu ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn ti'n helpu ni i gadw'n golygon, i ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd, y byddwn ni yn parhau i wneud hyn, mae tywyll yw y daeth, mae anodd yn aml ac unig yw y llwybr. O Dduw, mae digalon yw sefyllfa ein gwlad, a sefyllfa'r eglwys a gwan yw ein cyflwr ni. Ond eto o Dduw, yr wyt ti'n holl alluog, yr wyt ti yn sofran, yr wyt ti'n abal i wneud yr hyn, yr wyt ti yn ei ddymuno ei wneud. Ac dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arna ti o'r newydd, unwaith eto, i drigarhau wrthym. Ac y byddi di yn gweld yn iawn, yn dywyllus di i ddweud y gair. Y bydd bendith yn dod, y byddi di yn tywallt y lan ysbryd arnom ni yma,
Ni'n gweddio Dduw y byddwn ni yn cael profi o'r ymweliad o ddifri. Mae bach yw ein nifer o Dduw, i ni yn gwybod mae mawr gall fod y fendydd, mae mawr gall fod y presenoldeb y byddwn ni yn ei deimlo. I ni yn gweddio Dduw y bydd ofn yn ein celonnau golli unrhyw oedfa, gan fod y wybodaeth hynny gennym y gellu di ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân, yn sydyn, mewn ffordd y bydd yn ein hysgwyd ni, yn hyd yn oed yn ysgwyd ar adeilad. I ni gwybod yr wyt ti yn gallu gwneud y pethau yma, rwyt ti wedi gwneud y pethau yma. Ac nad ydyn ni yn heiddi hyn, i ni yn gweddio y byddi di yn gweld yn iawn i ymweld ath blant hyd yn oed yma yn ystod yr oedfa hon ac yna yn ystod yr oedfa nos. Ac o Dduw, unrhyw le mae dy air yn cael ei gyhoeddi'n ffyddlon, i ni'n gweddio byddi di yn dod a bendydd ath bresenoldeb, byddi di yn cael ynogi dy blant yn y dyddiau yma. Tyrd o Dduw, agosad bob un ohonom ni, cyffwrdd bob un ohonom ni, yn ôl ein hangen, byddi di yn dod ac yn peri, y bydd ein heneidiau yn llamu oddi fewn, wrth i ni ystyried yr hyn yr wyt ti wedi ei wneud i ni, a'r holl fendithion sydd yn eiddo i ni yng Nghrist Iesu. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'n hoedfa nawr, bendithion amser diogela ni, rhag yr un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni aros ar ein heistedd i wrando recordiad o Emyn Rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mai noddfa. Gyn ni aros ar ein heistedd, Emyn Rhif 47.
Byddai'n testyn o lyfr Eseciel, penod 37 ar 10 adnod. Eseciel 37 adnod 10. Felly y proffwydais fel ymgorchmynasid ar Anadl a ddaeth ynddynt a buant fyw, a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. Wel, am weledigaeth cafodd Eseciel. Os ych chi'n cofio'r adnod gyntaf, bu llaw yr arglwydd arnaf, ac am dig allan yn ysbryd yr arglwydd, ac am gosododd yng nghanol dyffryn, a hwnnw oedd yn llawn esgyrn. Am weledigaeth bwysig, a gweledigaeth sydd yr un mor berthnasol heddiw ag yr oedd yn yddiau Eseciel. Mae yna wers holl bwysig, gwersi holl bwysig, gwersi i'r saint, gwersi i'r pregethwr, gwersi i'r ceisiwr, gwersi i'r perchadur styfnig. Bydden ni'n gallu gwrando ar neges gair Duw i ni. Dyma chi neges bwysig. Yng nghanol holl siomedigaeth yr oes i ni'n byw yn ddi, yng nghanol yr holl ddryswch a'r tywyllwch yr oes yr ydym yn byw yn ddi. Bydden ni'n cael yn erth i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Wrth i ni drigo mewn cyfnod a gwlad sydd fel diffeithwch, gwlad sydd yn llawn esgyrn sychion. Dyna beth sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn, dyffryn o esgyrn sych. Ac os fuodd na ddyffryn, ac i ni yma yng Nghymru, mae yna lawer o ddyffrynoedd. Ac os fuodd na ddisgrifiad o wlad sydd yn ddyffryn o esgyrn sych yna, yn drist iawn mae'n gwlad ni yn ddisgrifiad teg ohono. Mae yn hawdd iawn i ni ddychmygu. Dwi ddim yn cymryd lot o ddychmyg. Pan darllenis i'r darlleniad yma'n ddiweddar, dwi ddim yn cymryd lot o ddychmyg i ni gallu cymharu ein gwlad ni a'n cyflwr ni fel y dyffryn yma, diffeithwch yma, sych yn llawn esgyrn sydd wedi sychu. Ond wrth i ni edrych ar y sefyllfa i ni ynddi, na fydden ni yn gwan o beithio, ond y byddwn ni yn peri bydd yr neges sydd yma yn helpu ni ymddiried yn sofraniaeth Duw yn ystod y dyddiau tywyll yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar tasg y pregethwr, yn ail tasg y creawdwr, ac yn drydydd tasg y pechadur. Wel, yn gyntaf, tasg y pregethwr, am dasg amhosibl y wyneba'r pregethwr. Ac eto, mae e'n dasg sydd hefyd yn llawn gobaith. Swnio'n rhyfedd ond yw mewn adeilad mor fawr ac i ni pryn yn cyfri, dwi'n mynd i cyfri'n union, ond ni ddim yn cyrraedd 10. Ddim un o 10 yn y gynulleidfa. Ac mae'n edrych yn anobeithiol, ond yw ac mae'n anobeithiol, a dwi'n gobeithio y byddwn ni'n pwysleisio pa mor anobeithiol yw y sefyllfa, pa mor amhosib yw y dasg, pa mor anodd yw y dasg o gyhoeddi gair Duw. Ac eto, mae yna obaith anhygol, mae yna rhyw gyffro. Mae yna rhyw gyffro wrth ddod i oedfa a hyd yn oed lle nad oes cynulleidfa. Bob un tro, mae yna falle elfen o ddigalondid yn dod, ond ddim yn hir cyn bod y cyffro yn taro. Achos bob un tro i ni cyhoeddi gair Duw, i'r nifer lleiaf o bobl hyd yn oed, mae'r potensial yna bob tro i rywbeth fel y benod yma i ddigwydd. Achos dyna beth i ni'n credu. Os ni ddim yn credu hynna, wel pam i ni'n trafferthu i bregethu yn y lle cyntaf. Felly yn gyntaf mae angen gweld yma fod Eseciel yn cael ei osod yng nghanol dyffryn llawn esgyrn. Dyma'r weledigaeth mae'n cael ei roed. Mae e'n weledigaeth anhygol o ddigalon. Gafodd ei roed mewn dyffryn o esgyrn. Mae'n afiach o beth. I le a ymddengys fel hen faes y gad. Nawr, mae rhywun wedi dweud wrtho ni, lle ni wedi symud i fyw, mae yna gau o'n blaen ni. Ac yn ôl pob sôn, roedd yna frwydra cyson yna rhwng y Cymru a'r Normaniaid neu beth bynnag. Nawr, dwi'n yn gwybod pa mor wir i hwnna, ond dwi'n weddol sicr bod yn wir, achos mae yna gastell adfeilion, gafodd byth i orffen.
ger llaw tua hanner canllath o'r tir. Ac felly, mae'n rhaid bod yna frwydro cyson yno. A mae'r nant sydd yn edrych lawr, oedd yn cael ei ddisgrifio ar un adeg bod yna waed yn llifo lawr y nant oherwydd y brwydro roedd wedi bod. Wel, petawn ni'n gallu palu a troi'r tir, dwi'n siŵr byddwn ni'n ffeindio llawer o bethau diddorol yno. Ond dyma'r darlun maes dyffryn efallai, lle buodd na frwydro efallai lle ni ddychmygu hynny'n rwydd iawn. Brwydro gweidlyd, creulon, ffyrnig. Ac bellach, falle sefyllfa, lle chi ddychmygu, maes lle gorwedd cyrff marw milwyr. Y cyrff yn gorwedd yna, heb anadl, heb einioes, heb ddim byd, ddim yn symud, a'r bywyd wedi mynd, falle'r diwrnod cynt, y brwydro ffyrnig oedd wedi digwydd. Ond yna, y darlun ni'n cael fan hyn yw bod hwnna wedi mynd maes o law mewn amser. Y cyrff yn pydru, dyna beth sydd yn digwydd i cyrff, maen nhw'n pydru. Y croen wedi hen ddiflannu oddi ar y cyrff, a bellach y esgyrn yn gorwedd. Dyna gyd sydd ar ôl esgyrn yn y cae yma, lle gynt yr oedd yn esgyrn a cig a cnawd drosto ac yna groen drosto, a'r gwaed yn gorchuddio'r croen, ond hwnna wedi hen fynd. Nawr bellach wedi hen bydru a dim ond yr esgyrn ar ôl. Ond mae waith yna hyd yn oed. Roedd yr esgyrn wedi sychu yn llwyr. Wrth orwedd yng ngwres tanbaid yr hael. Dydd ar ôl dydd, wythnos ar ôl wythnos, neb wedi claddu'r milwyr ar ôl y brwydro, neb wedi claddu nhw, gadael yr cyrff i orwedd yn farw yno ar y cae, dim parch i'r cyrff, ac yna'r pydru'n digwydd, yna'r esgyrn yn aros yno. Ac hefyd oherwydd y gwres wedi sychu ar gwynt, yr esgyrn hyd yn oed wedi cael ei gwasgaru. Petai un wedi dod at y maes y gad, syth ar ôl y frwydr, falle'r bore cyndynol, mi fydde wedi bod yn erchill, ond byddwn ni byth eisiau gweld ym mi tebyg. A chi'n teimlo dros pobl sydd wedi bod mewn rhyfeloedd i weld maes llawn cyrff newydd farw. Ond petai chi wedi cael y profiad, a petai ni yn y profiad yma fan hyn, o ddod y bore canlynol, cyn bod pydru wedi digwydd, mi fyddech chi yn gweld y darlun mwyaf anobeithiol, ond dwi ddim yn llwyr o anobaith, achos efallai byddech chi'n meddwl, wel, maen nhw dal yn gyrff, efallai bod na rhywun yno yn ddiamadferth, a wedi nafu gymaint bod na fywyd dal yno, a mi fyddech chi'n mynd efallai'n chwilio, falle bod na anadl ar ôl, mewn un corff o leiaf, a byddech chi'n chwilio, ond falle erbyn diwedd y dyr a'r hael yn machlyd, bod chi wedi methu dod o hyd i unrhyw gorff byw. Ond oedd na obaith efallai, achos roedd y cnawd yna, roedd y croen dal yno, doedd y pydru ddim wedi digwydd, oes yna obaith? Ond nid yna'r darlun sydd fan hyn. Y darlun sydd fan hyn yw darlun o anobaith llwyr. Ni fyddai unrhyw un yn chwilio am arwyddion o fywyd mewn maes o esgyrn sych wedi gwasgaru gan y gwynt. Mi fyddech chi'n gwybod yn syth mae'r brwydro wedi bod amser yn ôl. Ac mae'r sefyllfa'n driennus, mae'r sefyllfa'n anobeithiol. Dim cnaw, dim croen, dim byd esgyrn wedi wasgaru a sychu. Ni fydda neb yn meddwl a oes na fywyd unrhyw le am ddarlun. Ond nid yw e'n ddarlun ofnadw, ond mae e'n ddarlun o gyflwr eneidiau tu allan i Grist. Dyna i chi'r darlun. Mae yna sawl ffordd edrych ar y darn yma, ond dyma'r darn dwi am i gymryd fan hyn. Mae e'n ddisgrifiad o gyflwr enaid sydd tu allan i Grist yn farw'n ysbrydol ac yn gwynebu marwolaeth tragwyddol. Eneidiau fel esgyrn sychion ar wasgar yn gwbl ddiamadferth. Dim unrhyw obaith o fywyd yno. Does dim unrhyw arwydd o fywyd yno. Maen nhw'n gwbl farw. Methu ymateb o gwbl i unrhyw beth ysbrydol. Methu ymateb i newyddion da ar y fengil.
A mae'n ddarlun o'n gwlad ni hefyd ond diwe, am ddyffryn o esgyrn sychion. Ond nid yw e'n gyflwr trienus. I chi'n gweld o'ch cwmpas chi digon o bobl o cyrff sydd yn fyw, ond yn ysbrydol yn llwyr farw. Ac unrhyw arwydd wedi hen fynd yn ein gwlad ni bellach. Esgyrn a'r wasgar yn sych. Dim ymateb. Dim unrhyw arwydd o ymateb. Mor anodd amhosibl i gael pobl i ddod i oedfa hyd yn oed, diwe. Mae bron yn amhosibl i gael Cristnogion i ddod i oedfa. Heb sôn am gael y digred i ddod i oedfa. I fod yn ffyddlon i oedfa wedi hen fynd, ond diw e'n sicr, os oedd wedi mynd 2 flynedd yn ôl, mae'r pandemig yma wedi llwyr delio ag unwaith ac am beth, mae'r brwdfrydedd yma'r awydd i fod yn ffyddlon ac i fod yn selog wedi hen fynd, ond roedd e wedi hen fynd cyn, be ni'n gweld nawr yw canlyniad yr hyn oedd yn wir degawd yn ôl, mae'r dyffryn yma, fel esgyrn sychion, ond mae'n bron yn amhosibl i gael y byd i ddod i oedfa. Ac os rhywsut bod rhai yn dod i oedfa, yna beth ni'n gweld ond caledwch, y cyflwr o farwolaeth, yr esgyrn sychion yma. Does dim modd i cyffroi, ni ellir ei bywhau. O, mae'n ddarlun trienus yn dweud. Dim syndod, mae'r rhai capeli wedi gadael y neges ar ffyrdd o addoliad ffyddlon yng Nghaerdyw, achos falle wedi gweld mor anodd a be maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi dod adloniant mewn, achos yn meddwl, odi hwnna mynd i ddod ar ryw gyffro, a mae'n peri ryw fath o ymateb, ond nid yr ymateb ysbrydol, dwi'n mynd i sylweddoli na. Maen nhw'n llwyddo cael rhyw fath o broffes, ond nid gwir gwaith o Dduw yw e, ac be ni'n gweld nawr yw pobl yn trio wneud rhywbeth mwyn dod ar ryw fath o fywyd, i ddod ar esgyrn yma i ffurfio ryw fyddin o Gristnogaeth. Ond rhywbeth ffals yw hynny. Cyn ni'n gweld pan maen nhw'n dod i'r oedfa, ni wedi gweld aelodau o'n teuluoedd ni wedi dod ac wedi tyfu ac wedi gadael ac wedi hen fynd, heb cael eu cyffroi ac wedi gweddio dros hyn ac wedi teiri dyn nhw a pledio dyn nhw i droi at Grist ac eto dim byd yn eu cyffroi nhw, dangos cariad, bod yn bob math o bethau ac eto i gyd dim byd yn eu hysgwyd nhw. Maen nhw'n farw, yn gwbl farwedd. Ac eto, yr hyn ar ddarllenwn yma, gelwyr ar Eseciel i wneud tasg. Beth yw tasg y pregethwr mewn oes fel hon? Gelwyr ar Eseciel i wneud tasg. Nad oedd anerth i newid dim. Nad oedd Eseciel ddim yn gallu newid dim, ac i ni'n gwybod yma nawr, fedrwn ni ddim newid dim. I ni ddim un o'n gallu perswadio pobl i ddod i'r oedfa, ac felly mae e'n o dywyll arno ni, ond diwe. Mae e mor amhosibl, mae e mor ddigalon a gweld maes dyffryn ac esgyrn sych wedi hen sychu yn yr haul. Ond gorchmynwyd Eseciel i wneud tasg. A dyma oedd adnod 2, ac fe a wnaeth i mi fyned. Heibio iddynt o amgylch o gylch a gwele hwynt yn aml iawn ar wyneb y dyffryn. Wele hefyd sychion iawn oeddynt ac fe ddywedodd wrth haf a abdyn a fydd byw yr esgyrn hyn a mi ddywedais o arglwydd yw ti a'i gwyddost. Yn gyntaf yr oedd angen iddo ddeall y sefyllfa. Mae gwbl anobeithiol ydoedd. Gosodwyd Eseciel yno mewn dyffryn o esgyrn sychion. Mae wedi cael ei osod yna. Ond nid yna'n sefyllfa ni heddi. Mor debyg i heddi. Ond nid ydyw yn edrych yn anobeithiol y fath sychder y gwlad yn llawn o esgyrn sych, ymddengys yn amhosibl cynnal oedfa, unrhyw ymdrech i gyrraedd pobl. Ond nid yna beth ni'n gweld. Ni wedi gweld cae drysau eglwysi a chapeli ar hyd a lled ein gwlad ers blynyddoedd bellach. Mae'r mwyafrif wedi cae drysau. Ond nawr lle roedd na mymryn bach o bobl yn ymgynnull, nawr ddim yn gallu cynnal oedfa, ddim yn gallu cadw'r adeiladau, ddim yn gallu cadw'r drysau'r agor, y costiau'n ormod,
Yr gwaith yn ormodol ac un ar ôl y llall yn cael ac yna i ni'n edrych ac i ni gallu dychmygu beth dyw e ddim yn anodd nag yw e. Dyw e ddim yn anodd i ni ddychmygu pa mor anodd yw e achos yn ni'n ei weld e. Mae'r stepen yn drws ni. Mae'n ymddangos yn amhosibl i gynnal unrhyw oedfa. Ond eto gelwyr arnom i fod yn ffyddlon. Dyma a elwyr ar Eseciel i wneud. Adnod 4. Dyma oedd angen iddo fe wneud mewn sefyllfa o ddyffryn o esgyrn sych. Adnod 4. Ac fe ddywedodd wrthyf proffwyda am yr esgyrn hyn. Dywed wrthynt, o esgyrn sychion, clywch air yr arglwydd. Dyna be gafodd ei orchymyn i wneud. Eseciel mae angen ti proffwyda o esgyrn sychion, clywch air yr arglwydd. Ond nid yna ni'n tasg i bregethu i esgyrn sychion. Nad oes unrhyw arwydd o ymateb, mor galed y dasg i fod yn ffyddlon, o dyna'r galwad yw i bregethu gair Duw, i gyhoeddi gair Duw, ac mae yna fwy o obaith gyda ni heddiw, oherwydd mae'r neges yn cael ei ddarlledu ar y we, o leia nad oes cynulleidfa fawr, i ni'n gwybod mae yna potensial i rai rando heddi, rai fori, falle rai mewn rhai wythnosau. Doedd hynna ddim yn wir blynyddoedd yn ôl, a doedd ddim yn wir i llawer heddi os nad yw'r adnoddau ar gael. Ond o leia mae hynny'n rhyw lygedyn o leini ni. I gyhoeddi gair Duw. A beth nath Eseciel, adnod 7, yna y proffwydais fel ymgorch mynasid, ac fel yr oeddwn yn proffwydo, bu sŵn. A gwele gynnwrf, a'r esgyrn a ddeithant ynghyd asgwrn at iasgwrn. Gafodd e orchymyn i wneud rhywbeth, ac wrth iddo fe fod yn ffyddlon, dechreuodd pethau ddigwydd. Yna gelwyr arno eto i wneud rhywbeth. Adnod 9, ac fe ddywedodd wrth y proffwyda, ti ar gwynt proffwyda fab dyn, a dywed wrth y gwynt, fel hyn y dywed yr arglwydd yw, o Anadl, tyred oddi wrth y 4 gwynt, ac anadla ar y lladdedigion hyn, fel y byddont byw. Gafodd e orchymyn i proffwydo eto, i alw ar yr Anadl oedd i frydd oedd lawr ar yr rhai yma a'i bywhau nhw. Ac eto i fyddhawdd, a galwodd ar ei ddiw trwy'r ysbryd glân i ddod lawr a bywhau. A beth ddigwyddodd edrychwch arno 10. Felly y proffwydais, fel ymgorch mynasid, a'r Anadl y ddaeth yn ddynt a buont fyw, a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. O, mae yna dasg yn does. Mae yna dasg. Mae yna dasg wedi cael ei osod gan Dduw i'r pregethwr, i'r gweision, yr arglwydd. O'n i'n gwrando'n ddiweddar ar bregeth gan Dr Martin Lloyd-Jones. Cyn i fi fynd ymhellach, ga i'ch cael ynogi chi i ddarllen neu wrando ar bob un pregeth mae Lloyd-Jones wedi bregethu. Fyddwch chi byth yn cael eich siomi. Dim unwaith, dim unrhyw frawddeg, dwedwn ni. Sa'n credu gewch eich siomi ag unrhyw frawddeg, mae'n ei ddweud. Ond oeddwn ni'n gwrando ar bregeth, ar efengylu personol o lyfr o'r Efesiaid. Ac yn gyntaf oedd yn dweud ar gyfer efengylu, ac dwi'n meddwl nawr am yr sefyllfa ni'n gwynebu a dyffryn o esgyrn sychion, yr sefyllfa'n edrych yn anobeithiol, a fe allech chi ddychmygu rai capeli'n dweud, o, mae rhaid ni gynnal cyrsiau, ar sut i efengylu, mae rhaid i ni wneud hyn a'r llall, rhaid i ni fod yn brysur, wneud 100,000 o bethau. Ac oedd e'n mynd mlaen yn sôn am hynny, ac yna mae'n dweud hyn, dyma beth sydd angen, does ddim eisiau cwrs ar sut i efengylu. Dywedodd e'n gyntaf, mae angen i ni fod yn ddiwiol, sancteiddrwydd. Petair saint yn sanctaidd, dyna chi'r efengylu gorau posib. Ond yna fe ath ymlaen i ddweud hyn, cyfrifoldeb y saint i gael ynogi'r pregethwr sy'n pregethu yn yr dyffryn o esgyrn sychion. Fe ddwedodd un o ffyrdd gorau i efengylu yw i fod yn yr oedfa, i fod yn yr adeilad, i eistedd a gwrando ar y pregethu. Ac yna mae hwnna'n rhoi calondyd i'r pregethwr i pregethu. Mae'n rhoi calondyd i'r cyd Gristnogion. Mae'n rhoi calondyd i'r rai sydd yn dod o'r stryd i mewn i weld mae gan rhain rhywbeth i ddweud. Dyna chi'r efengylu mwyaf.
Allwn ni fod wrthi neu 100,000 o bethau I efengylu. Chi'n clywed yn bobl neu pob math o bethau I ddenu pobl ac I ddweud dwi'n efengylwr, dwi'n mynd allan ac dwi'n cyrraedd pobl, dwi'n siarad yn nhw. Ond yr peth cyntaf yw byddwch ddiwiol, yr ail peth byddwch ffyddlon I di yr arglwydd, i'r oedfa lle mae'r efengyl yn cael ei ffregethu. Lloyd Jones yn dweud hyn, be nes I rhyw ebychiad wrth glywed hyn. Fe ddwedodd nawr chi'n cofio sut oedd Westminster yn Llundain, adeilad anferth, miloedd yn mynychu'r oedfa ar y Sul, a fe ddwedodd hyn, dwedodd Lloyd Jones, dychmygwch chi, petai cynulleidfa o 100, dim ond 100 gyda ni. Y siom fydde yna i'r pregethwr, a'r siom fydde yna i'r un sydd yn dod o'r stryd, I adeilad mor fawr, I weld dim ond 100. Meddyliais I am ddyffryn o esgyrn. I ni'n ddiolchgar am 10. 100, bydden ni'n llawenhau cael 100. Ond am drienus yw ein sefyllfa ni, mae'n dorcalonus yw'n diwe, ond beth yw ein tasg ni? Yn gyntaf, tasg y pregethwr yw I godi ac I broffwydo I bregethu, I ddweud wrth yr esgyrn gwrandewch. Ac I alw ar yr ysbryd glân I ddod lawr, ac I fod yn ffyddlon, I broffwydo ac I bregethu'n ffyddlon. Beth yw tasg y crediniwr? I fod yma, dyna'r tasg, ond dwi di blino, ond dim ots os chi di blino, dwi'n brysur, mae gen I wythnos brysur, does dim ots os gen I wythnos brysur. Chi sy'n gwrando ar y we, na fyddech chi'n cael ynogi eich capeli chi ble bynnag yma nhw. A byddwch chi'n gweld rhaid I ni weddio dros y saint, rhaid I ni weddio dros gweithio yn yr arglwydd. Mae'r dyffryn yma yn llawn esgyrn sych. Mae'n gwlad ni'n drienus. A rhaid I ni bod yn ffyddlon. Gadewch I ni symud ymlaen. Beth yw tasg y creawdwr? Ni'n gweld beth yw'n tasg ni. Beth yw tasg y creawdwr? Mewn sefyllfa sydd yn llwyr anobeithiol. Yr ydym dal I fod yn ffyddlon, fel dwi wedi dweud eisoes I gyhoeddi yn newyddion o lawenydd mawr. Bod modd I enau ddod o gyflwr o farwolaeth llwyr I fywyd yn yr Iesu. Ond I ni'n gweld yma mae gwaith yr arglwydd yn llwyr ydyw. Gwaith Duw yw hwn yn llwyr. Nid oes nerth yn ni I wneud dim byd yr esgyrn. I ni ddim yn gallu gwneud dim byd yr esgyrn yma. Esgyrn sydd wedi hen colli'r cig a'r cnawd a'r croen. Mae wedi hen fynd, mae wedi hen sychu ac maen nhw ar wasgar. Does dim un o'n gwybod pa asgwrn sy'n perthyn I ba asgwrn. Mae mor drienus a does dim un pregethwr yn gallu peri fod un asgwrn yn symud hyd yn oed. Rhaid i'r arglwydd weithio, dywed Spurgeon, i'r morwr baratoi'r llong. Mae rhaid, dyma yw'n tasg ni. Rhaid I ni fel y morwr yn ôl Spurgeon, paratoi'r llong, codi'r hwyliau. Ond rhaid i'r gwynt ddod a chwythu'r llong. Ond nid yna'r darlun. Mae'r llongwr yn gwybod, os wedi codi'r hwyliau, os na ddaw'r gwynt, does dim byd yn mynd I ddigwydd. Os yw'r llong yn symud, nid oherwydd fe mae'r llong yn symud, ond y gwynt sydd wedi dod. Ond mae dal rhaid iddo cael popeth yn barod, rhaid fod yn ffyddlon. Ac ond nid yna beth sy'n rhaid I ni wneud, mae rhaid I ni bregethu, rhaid I ni gyhoeddi gair Duw. Ac yna, Dduw, tyd lawr, ac Anadl, yr Anadl, tyd ar gwynt. Rhaid i'r awel o ddifri ddod. Rhaid i'r arglwydd weithio. Gweithio yn ein plith, gweithio yn eich enaid I anadlu bywyd adnod 5. Fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn. Wel fi yn dwy'n anadl i'ch mewn fel y byddwch byw. Fe sydd yn gorfod gwneud y gwaith o fywhau trwy'r ysbryd glân. Fe sydd yn plannu hedyn o fywyd yn yr enaid bob un tro. Fe sydd yn peri bod enaid yn dod at Grist. A gweld yr hyn a wnaeth Iesu Grist drostynt. Yn peri'r enaid, yr esgyrn sychion yma, weld I Grist gyflawni'r cyfan i'r pechadur. Dim ond yr arglwydd, dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu peri fod enaid, yn gallu gweld y pethau yma. Fe sydd yn gwneud hynny. I ni cael golwg, I ni cael deall, I ni werthfawrogi fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cadw'r gyfraith yn ein lle. Mae wedi gwneud y cyfan I ni i'r arglwydd Iesu Grist gymryd y gosb ar y groes yn ein lle. Yr ysbryd glân sydd yn gallu helpu ni ddeall hynny ac I weld pwysigrwydd hynny. I ni weld i'r arglwydd Iesu atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus.
Duw sydd yn peri trwy'r ysbryd glân i'r esgyrn cael ei osod yn ôl at ei gilydd, a'r cnawd i ymddangos, a'r croen i ddod. Bywyd yn dod. Adnod 6, giau hefyd a roddaf arnoch, a pharaf i gig gyfodi arnoch. Gwisgaf chwi hefyd a chroen, a rhoddaf anadl ynoch fel y byddwch byw, ac y gwypoch mae fi yw'r arglwydd. Duw sydd yn gwneud hynny. Duw sydd yn peri fod yr esgyrn yn cael ei gosod yn naill wrth yr llall, a cyhyrau yma'n dod, ac yn cael ei gosod o gwmpas yr esgyrn, ac yna'r cnawd yn cael ei osod, ac yna'r croen yn cael ei osod o'i amgylch. Gallwn ni ddim wneud hynny yn ysbrydol. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny. Ac yna ar ôl gosod y cyfan at ei gilydd, does dal dim anadl yno. Mae'r corff wedi cael ei osod nôl at ei gilydd fel betai. Adnod 10. Felly y proffwydais fel ymgorchmynasid a'r anadl a ddaeth yn ddynt a biant fyw a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. Ond nid yna yw gwaith achubiaeth mewn oedfa gall ddod ond yw yn bosib. Gall yr ysbryd glân ddod a peri i enaid sydd yn asgwrn sych, dechrau ymateb, dechrau symud. Mae yna rhyw sŵn yn digwydd, mae yna rhyw gyffro, mae yna rhyw symudiadau. Mae'r esgyrn yn dechrau symud ac yn cael ei cysylltu at ei gilydd eto i'r cig ymddangos a'r croen ddod. Sut mae'n dechrau gwaith yn yr enaid? Mae'r ysbryd glân yn dechrau gwaith. Chi'n dechrau gweld ymateb. Chi'n dechrau gweld nhw'n gwrando. Efallai gynt yr oedden nhw'n eistedd yna'n gwrando edrych ar ei ffôn symudol ac yn chwarae. Ond nawr, maen nhw wedi rhoi y ffôn o'r neilltu. Nawr yn eistedd lan yn gwrando ar bob gair. Nawr falle ar ôl gynt, ar ôl oedfa, mi roedden nhw'n chwerthin y llawn hwy. Ond nawr mae yna ddifrifoldeb. Mae yna ryw ymateb yn dechrau dod. Mae yna ryw symudiad yn dod. Mae'r ysbryd glân yn dechrau dod ar esgyn at ei gilydd. Dechreuadau gwaith yr arglwydd yn y galon. Maen nhw'n dechrau gwrando, maen nhw'n dechrau ceisio, maen nhw'n dechrau darllen. Ond sylwch, does dal dim anadl. Tan i'r arglwydd anadlu i'r anadl i'r einioes, i'r enaid. Gall fod mewn oedfa gall. Chi wedi gweld y paratoadau'n dechrau digwydd. Ac yna, mae yna rhywbeth yn digwydd. Falle emyn yw falle yn y weddi, falle yn y darlleniad, falle yn y bregeth, falle ddim yn y bregeth, falle ar ôl, falle yn y calondid gan ryw aelod arall sydd yn Gristion yn yr oedfa. Falle gweld i gwyneb nhw yn ymateb i'r efengil. Ac yn gweld nhw yn canu clodyd ar arglwydd yn ystod yr emyn olaf, a'r llyged yn dyfrio, a'r gwyneb yn llawenhau. Efallai hwnna sydd yn ddigon, ond yna mae'r enaid yn ymateb ac yn sydyn iawn, mae'r ysbryd glân yn dod ac yn anadl i'r enaid, ac mae ffydd yn cael ei roed. Fe ddywed Spurgeon sut mae pregethu yn weithred goruwch naturiol. Dyna pa mae'n gyffroes. Does dim cwestiwn yma peth, mae'n gallu bod yn ddigalon i ddod i adeilad enfawr a gweld lle mae'r bobl. Ac chi'n edrych o'ch cwmpas chi a chi'n gweld esgyrn sychio. Mae'n ddigalon, ond mae'n gyffroes hefyd yn diwedd. Achos ni'n gwybod hyn, Spurgeon yn dweud, mae'r weithred o bregethu yn weithred goruwch naturiol. Bob tro, achos mae'r gair yn cael ei chyhoeddi ond yna. Rhaid i wirth ddigwydd. Os yna rhywbeth i ddigwydd, mae'n rhaid iddo fod yn waith o ddifri. Mae'n rhaid iddo fod yn wirthiol. Mae'r arglwydd yn anadl Dwyfol. Yn bywhau enaid. Mewn sefyllfa gwbl anobeithiol, iddo falle anadlu bywyd i enaid marw. Does dim ateb arall, nag oes. Does dim ateb arall. Mae'n rhy anodd i ni wneud. Hyd yn oed, os chi'n penderfynu, newn ni newid popeth, newn ni newid yr oedfa, newn ni newid y canu, newn ni wisgo jeans a t-shirts, newn ni ddod mewn a gewn ni bob math o bethau. Gallwn ni ddweud wrth bobl, sdim ots le chi'n mynd, sdim ots le chi'n byw, sdim ots le chi'n torri'r sabat, sdim ots le chi'n mynd i bartion ac yn meddwi, sdim ots le chi'n anfoeso, sdim ots le chi'n cyd-fyw. Dim ond dewch i'r capel a professwch bod chi'n credu yn Iesu Grist. Allwch chi wneud hynny, ond fydd e ddim yn bywhau enaid. Falle newch chi lenwi capel, ond neith e ddim bywhau enaid, ond i gyhoeddi'r efengil, mae e'n dasg amhosib. Ond i bai yr arglwydd ddod. Ac pan ddaw'r arglwydd, mae yn anadlu'r anadl, ac mae gwirth yn digwydd. Does dim ateb arall nag oes. Mae mor gyffroes.
Mae mor gyffroes i feddwl gall rhywun fod yn gwrando ar y we sydd yn gwbl sych fel asgwrn sych. Yn gwbl farwedd, dim arwydd y fywyd. Ond yna wrth wrando ar yr oedfa ar y we falle, bod yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn ei siglo nhw. Mae yna symudiad ac yn dod ac yn peri fod anadl a fod bywyd yn dod. Dyna yw'r Efengil, wel yn olaf, tasg y pechadur. Dyma chi her i'r un sydd ddim yn Gristion eto. Peidiwch a meddwl nad oes pwrpas i chi wneud dim, gan eich bod fel esgyrn ar wasgad wedi sychu yn llwyr yn y gwres. Mae'n swnio felly yn diwedd. Pan ych chi'n pregethu'r Efengil, chi'n dweud o rhywun sydd yn farw bod rhaid nhw'n mateb, a mae'n swnio'n amhosibl, ond nid eich lle chi yw cwestiynu'r pethau yma. Mae'r pethau yma'n ddirgelwch. Beth i ni'n gwybod yw, mae yna gyfrifoldeb arnoch chi hefyd. Mae Eseciel yn dweud bod cyfrifoldeb arnoch. Gwrandwch adnod 4, ac fe ddywedodd wrthynt proffwydo am yr esgyrn hyn a dywed wrthynt. Dyma beth i ni fod i ddweud, o esgyrn sychion, clywch air yr arglwydd. O am gyfrifoldeb. Cyfrifoldeb arnoch chi sydd heb Grist, heb arwyddion o fywyd. Gwrandewch, clywch air yr arglwydd. Cyfrifoldeb ar y saint yn sicr i fod yma yn y lle cyntaf, ond nid yw hwnna'n gyfrifoldeb, dyma chi her i ni. Dyma chi her i ni fod yma yn y lle cyntaf. Ac yna i ddod ag anwyliaid i'w wrando. Dyna chi her arall. I ni wneud y gorau gymaint gallwn ni i'r rhai sydd yn annwyl i ni, i ddod â nhw, i drio bob peth i berswadio dewch. Dewch i un oedfa. Dewch i wrando, grandewch ar hwn. Mae werth gwrando ar hwn, mae werth dod. O, mae Eseciel yn dweud, o esgyrn sychion, clywch air yr arglwydd. O, y bydde gair yr arglwydd o'i blaenau nhw. Dyna beth sydd angen i chi wneud. Mae rhaid i chi wrando, chi sy'n gwrando ar y we. Mae angen i chi wrando mwy. Mae angen i chi ddarllen air Duw. Mae rhaid i chi wrando ar bregethu. Mae rhaid i chi ddarllen am ffordd i chawdwriaeth. Dyna beth mae Eseciel yn dweud. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. A byddwch yn gwneud pob ymdrech i wrando. Mor anodd yn eich cyflwr o farwolaeth, peidiwch a cheisio dadle ac egluro sut gall un marw asgwrn sych wrando. Peidiwch a trio gwneud hynny. Dyw e ddim yn rhywbeth i chi'n gallu esbonio, ond mae'n orchymyn arnoch chi i wrando. Gadewch i'r arglwydd felly weithio arnoch, ond gwrandewch ar hyn sydd gan air Duw i ddweud. Rhufeiniau 10 a 17 yn cyffwrdd arno fe'n diwe. Am hynny ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air Duw. Os oes dymuniad yno chi wrando a cheisio, diolchwch iddo am roi hynny i chi. Ond dyfal barhewch, chi ddim yn aros fyna, dewch i'r oedfa hon, gwnewch popeth o fewn eich gallu i ganolbwyntio a gwrando, y byddwch yn sylweddoli, ni all dim y gwnewch chi eich achub, gallwch chi ddim wneud dim byd. Os dim byd i chi'n gallu wneud gall dod â bywyd ysbrydol yno chi. Ni all holl grefydd y byd wneud dim byd i chi. Ni all holl seremonia crefyddol eich bywhau. Rhaid yr ysbryd glân weithio ynoch. Ond am wyrth pan y gweithio yr ysbryd glân ynoch. Dyna chi wyrth. Pan i chi yno, pan i chi'n gwrando. Rhywsut mae'n ddirgelwch y mae'r ysbryd glân yn anadl i'ch enaid. Pan mae'n waith o ddifri, pan fod yr holl alluog ar waith, pan y mae fe yn peri bod bywyd, ac pan fod e'n peri fod llygaid yr enaid yn cael ei agor, ac yn arwain traed yr enaid a droed y groes. Dyma i chi waith yr ysbryd glân. Dyma chi waith Duw o ddifri. Mae'n arwain yr enaid, traed yr enaid a droed y groes. Dyna beth mae'n neud. Mae'n arwain chi at y groes ac wrth droed y groes beth chi'n gweld. Chi'n gydyrchafu'ch llygaid i fyny ac chi'n gweld yr Iesu ar y groes a'i ddwylo pur ar led yn gwisgo'r goron ddraen a'r gwaed yn llifo. Ac chi'n gweld y mae o wedi marw ar y groes yn fy llefi. Mae wedi cymryd yng nghosb yn fy llefi. Mae wedi cymryd y digofaint y tad yn fy llefi. Mae'r ysbryd glân yn anadlu bywyd i'ch enaid. Mae'n rhoi ffydd i chi i ymddiried yn yr Iesu,
I ymddiried ei fod wedi maddau'r cyfan i chi. Ei fod yn rhoi bywyd tragweddol i chi. O, bydda yna un neu lawer yn profi'r gwaith yma heddi. Gall e ddigwydd mewn oedfa wrth ganu'r emyn wrth gerdded adref. Y byddwch chi'n ymuno yn y fyddin yma o saint yr arglwydd. Felly y proffwydais fel ymgorchmynasydd a'r anadl a ddaeth ynddynt a biant fyw a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. O, dyna chi obaith. I ni'n gweddio hyn am un enaid, a bydd un yn sefyll ar ei traed, sefyll ar y graig, ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi le cadarn. Y bydd un trwy'r waith ar ysbryd glân, yn nawr falle yn farw fel esgyrn sychion, ond bod na wyrth yn digwydd, a bod yr esgyrn yn dod at ei gilydd, a bod anadl yn cael ei anadlu mewn iddyn nhw cyn diwedd yr oedfa hyd yn oed. Ac yn peri iddyn sefyll ar y graig, a'r grist, a petai ei lawer yn llu mawr iawn. Dychmygwch, a dyw yn bosibl, wrth gwrs y fod yn bosib. Wrth gwrs y fod yn bosib. Mewn dinas fawr fel hon, a bydd yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn peri fod na symudiad yn dod. A bydd na anadlu o ddifri, a bydd na awel yn dod, a bydd bywyd yn dod i eneidiau. Ein tasg ni yw i fod yn ffyddlon i mae hwnna'n wir. Ein tasg yw calanogi gweision ar arglwydd a'r saint. Mae hwnna'n wir. Ond i weddio y bydd yr arglwydd yn dod lawr ac yn gweithio ac yn achub ac yn dod â bywyd. Dyna'n gweddi ni. Felly y proffwydais fel ymgorchmynasydd. A be ddigwyddodd ar anadl a ddaeth ynddynt a biant fyw a safasant ar ei traed yn llu mawr iawn. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am waith yr ysbryd glân, yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch i ti ein tad nefol, am waith achubiaeth. I ni yn diolch felly am yr holl newyddion da, ac yn gweddio y byddu di yn peri, y bydd yna esgyrn sych yn cael ei bywhau ac yn ymuno yn y fyddin. Te'r gweithio nawr, tywallt y lan ysbryd annom, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gyn ni aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o emyn rhif 486 o Iesu Mawr, Rhodanian bir i eiddil gwan mewn anial dir, i'w nerthu drwy'r holl rwystrau si ar ddyrus daeth i'r ganan fri. 486.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi oll hyd byth.